Oh, good morning idol. Soon besides di ataron sa Happy Sunday idol. Di dito sa kuan bypass road karon. Oh, tanawa amo ako amo view ha. Awa idol oh. Di ataron idol. Sunday taron. Oh ha. Data sa kuan doon, data sa bypass road. Sa atas bypass road mga idol. Oh. Bypass road. Ano bypass road? Kata bypass road idol. Atas bypass road. Taas kayo ng bypass road idol, taas kayo na yun. Oo. Masin City. Tala daw lang inas mga idol oh. Ang matawa daw lang inas oh. Nindot mong gudre idol kay og panahon mga ligaw og hunas, pwede ka manginhas, pwede pug ka mamasol og isda, pwede ka mamukot dire idol, pwede na dire idol oh.